KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi timersortarfimmi Suarminngaanniit, Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangeqqipparput. Unammisut Nagdlunguaq aamma Nuuk mumipput målinik sisamanik nikingallutik. Nuummiut muminnermi eqqartuinerminni imatut allanngortiterujussuarnissamik eqqartuinngillat. Ukua arsarnerup sukkatsiiminerunissaa, Nagdlunguup arsamik ingerlatsinerata arreeqatiginaveersaarnissaa eqqartorpaat. Taamatut allanngorujussuarnissamik annerusumik eqqartuisimannginnerarput ingerlanertik naammagisimaarpaat. Taamaallaat ukua iserteriakkat periarfissat taakku atorluarnerunissaat eqqartorlugu. Suu. Nagdlunguarmiut aamma allanngorujussualersaanngillat, taamaattoq isuata tungaani inissisimasuusut angivallaannginnerusut taakku unammillernerullugit mumereernermi arsarniarlutik isumaqatigiipput Nagdlunguarmiut, taavalu aamma målimiittuusup isertitserialernermi qiviarluaqqaartarnissaa eqqartorsimavaat. Kasper Thorleifsen isertitseriaraluarpoq aamma inissilluangaavallaarujussuanngimmat Lars Rasmussenimut annerusumik ajornartorsiutaanngilaq. Tassa unamminerup muminnginnermi taanna immikkoortoq siulleq nalilissagaanni, imatut qulakkeerinnittoqartiginngilaq ajugaanissaq allaat ilimanarluni, taamaattumik massakkut unammineq pissanganartorujussuuvoq suli kikkut ajugaasinnaassanersut. Massakkumuullaq NÛK-kkut siuaqqaannaavinnikuupput unammineq aallartimmalli, aammalu nikingassutaasut taakkooruusaaginnaavinnikuullutik. Torkild Rysgaard kiinaatigut patinneqarsimasoq dommeri naliliivoq, taamaattumillu Niels Jørgen Jensen minutsini marlunni anisinneqarluni. Aajuna. Uani ersippoq Kikkikki ungasippallaarami aamma. Ikiorneqannginnami Niels Jørgen. Pulatiinnarnianngikkuniuk attortariaqarpasikkamikku. Taavalu taanna aalajangerpasillugu attuinnarnissaa. Taamaattumik ikiuunnerusariaqarput pakkiusut qeqqata tungaanut. Vitalius Lennert, uani unamminermi. Hansinnguaq. Hansinnguaq. Nagdlunguarmiuniuna nummer 2-usoq. Mattulaaraluariga. Aammami Ilulissarmiuuvoq. Aap. Ajunngilaq. Hansinnguaq Lennert isertitsivoq. Aammalu malitsiinnarlugu. Nukannguaq Salomonsen. Målit nikingassutaasut sisamaasinnarlutik minutsit marluk sinnilaaginnarlugit ingerlaneranni maanna arfinilinngorput. Nagdlunguup mianersuuttariaqassavaa uani unamminermi malinnaaginnarniassaguni. Målinik amerlavallaanik kinguarnaveersaarnissani. Patrick Larsen isertitsivoq. Ja. Målinik nikingassutaasut tallimannguppallapput massakkut periarfissaqarlutik arfinilinngortinnissaat Nuummiut. Nagdlunguarmiut suli sekundit 25 arsartumik ataatsimik ikinnerugallassapput. Nuummiut. Suaarutigineqarpallakkaluarpoq isikkamini attoraa. Dommerili isumaqataanani. Patrick Larsenip titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummaataagamiuk. Nallunnguullu arsartuit maanna tamarmiuleqqipput. Torkilimut. Aqqalu Kreutzmann, Torkil, Kasper Thorleifsen. Målinittuusoq toqaaginnavillugu. Orsi. Aammalu isertillugu. Orsi Iversen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaasilluni målinik kiassutaasut sisamaalerput. Angumerineqarpasikkaluariarluni unikaallalaarluni siumut aallaqqikkami iluatsilluaavillugu. Tassa aasariartornera maani Inussiimmi aamma inoqarlualaarnerani aamma malunnarpoq kiakujuttoq. Suu. Arsartunut aamma taanna malugineqanngitsoorunanngilaq. Torkil Røsgaard alluarpallaarsimasoq dommeri naliliivoq tamanna Torkilip isumaqatigivallaanngikkaluarpaa. Uani unamminermi suli takunngilarput aamma Bent Johnsen aamma ajoquseqqasimassasoq. Suu tassa assumiut ippigisaqarami ippassaq unamminerminni naluara arlaannik pisoqarnerata kinguneranik nissumiut ippigisaqalersimanersoq. Suu. Tassa Bent Johnsen ulluinnarni maani Nuummi najugaqarpoq aamma. Taanna immaqa peqqutaaqataasinnaavoq naluara ilisimasaqarfiginngilara qanoq sungiusarnikuutiginersoq kisianni taakkua sungiusartannginneq aamma kingunerisartagarigamiuk taakku ajoquserniararpassuit. René Abelsen Petersen. Taamaattumik aamma assiilluaqqippoq aasiit. Taanna peqqutaalluarsinnaavoq arsaqataasinnaannginneranut. Immaqalu aamma allat arsartut. Taanna uggornartarpoq. Assip isigisat tungaatigut takusinnaavara Muusaraannguaq Ostermann Søholm seeqqumiutpassutsippoq. Naluara siornatigut ajoqutigisariikkani ippigeqqilersimaneraa. Suu. Kisianni paarlatsissamaatit issiaviat qimakkallarlugu. Passimmeqarpoq Patrick Larsen. Isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami sisamaat isertillugu. Pissanganarsiartuaarniarnerlutik. Suu, målit pingasut aatsaallu minutsit arfinillit sinnilaarlugit ingerlareerlutik mumereernermi arsarneranni. Aamma Isak Olsen mumereerlutik iseqqinneranni oqaloqatigitsiarakku oqarpoq: Apornermi kingorna. Soorluuna ajorpasinngikkaluartoq driblernera uani. Tom Ostermann, Nuummiut sungiusaasuat. Aamma malunnarami sukakkiartortut. Suu. Bænkip tungaaninngaanniit. Muusaraannguaq Ostermann Søholm nikuissinnarluni seeqquni misilittalaaramiuk ileqimisaartoqarsinnarluni ingeqqippoq, taamalu aamma passunneqarnera nangeqqilluni. Unamminermi aallartilluaruttorluni. Ala. Jørgen Vesterlein minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa saneraatungaaninngaanniit tigummigamiuk. Suu. Isumaqataavallaanngikkaluarpoq. Tassa uani maluginiagassaavoq aamma siggartuusut. Aatsaat unamminerup siuliani Ernikkut Anaamik kukkusungaana uanga. Malik Mikaelsenikkut Enokilu maakariipput. Ukua Erni aatsaat uani siggarpoq. Dommerip tallini kivippaa, taamaattumik isertillugulu Nuummiut. Målinik sisamanik siuaqqipput, tassa tassa unammineq naaniarunarpaa pingasut sisamat taakkua utikaajaarlutik. Kisianni suna tamarmi allanngoriaannaavoq, Nagdlunguakkut uteqqeriaannaapput imaluunniit aamma Nuummiut kataasseriaannaallutik. Taanna pissanganarpoq unamminerup sinnera isiginnaassallugu. Orissi isertillugulu. Doris Evaldsenip uani unamminermi isertitami pingajuat isertippaa. Nuummiut Hansinnguaq aamma minutsini marlunnik anisitaagallarpoq. Hansinnguaq Lennert. Takussuarput minutsini marlunnik anisitaasoqarnera Nagdlunguarmiut atorluarsinnaassaneraat. Dommerip tallini kivippaa. Malunnarpoq unamminermi uani naammagittaalliortoqallattaalaartoq. Iligi tamarmiullutik naammagittaassuteqalaaqattaarput. Niels Jørgen Jensen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitani siulleq isertimmagu målit nikingassutaasut marluinnanngorput. Nagdlunguullu arsartui maanna tamarmiuleqqipput. Maannga isigisinnaasatsinni Isak Olsen målmanditut massakkut piareersarneqarpoq. Carlo Lyberth. Muminnissaq sioqqullugu malunniuteqarnerusinnarluni mumereernermi takussaavallaarunnaartuusivoq isersimaannaavikkunaraluarluni. Suu. Nagdlunguarmiut målit nikingassutaasut marluinnanngorteqqinnissaannut periarfissarsiorput. René Eriksen aammalu målimiittut Lars Rasmussenip. Arsaq katangajulluinnaqqissaarlugu. Tassa. Ulapilersooqqajaasoqarpoq. Suu. Naligiinnerup nalaani isertitsipallakkusunneq immaqa pissutaasimanerpoq. Suu. Aamma qasuneq peqqutaalluarsinnaavoq. Bruno Sandgrenip aamma isertinngeqqalaarpaa. Bruno ippassaq arsarluangaatsiartoq aamma ullumikkut suli aamma kisianni NÛK-kkut målertarneri siammasinnermik tamarmiullutik målertoqallattaapput. Taamaattumik toqqaannaq holditut arsarnerat uani ersarinnerulluni. René Eriksen Petersen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Ilummut pissilluarami siumuinnaanngitsoq sanimukanneq isertitseriarnissaminik periarfissaq annertunerulersillugu. Norsaq Kortsen Nagdlunguaminngaanniit isertinneqarpoq. Nummer 5-imik kiatilik. Jørgen Veteran misiligaluartoq. René Abelsen Petersen. Nuup målinik sisamanik siuaqqanerani pissutaaqataasorujussuuvoq. Suu. Pingaarutilerujussuarnik pingaartumik muminnissaq sioqqullugu Assiilluaqattaarpoq. Misilittaartuneruleriaruni aamma malinnaaffigissallugu pissanganarpoq suli ukioqqortorujussuannginnami. Taavalu aamma ila målmandittuusut ukiorpaalukasiit piumagunik målimiittuusinnaasarlutik. Suu. Ilaasa 40-nik ukioqalereernertik tikillugu. Tassa. Unammisartuusinnaasarput Nagdlunguarmiut qanormita oqaloqatiginniarpat. Kisianni ingerlateqqiinnassavarput, ataqatigiiqqinnassaagut, matuarput, takuarput ingerlatiinnassavarput, avissaartuumissanngilagut, kisianni ikioqatigiissaagut, ataasiulaartunaat peeqqas, ila. Kom. Florimoqattaarnersi suaffigiinnassavarput, kropsdeling aaqqiinnartarlugu. Kunuutilinnut suli ilinniukartinngilarput. Sumut? Etsimut. Kanunga. Ja. Qini isereerpoq. Takanungarniari oqigissavat. Patrick, qanilaassuit. Lars Florimut. Ja. Qamiluatsinissaalu, kamlu. Tassa uani eqqaallatsiarneqarpoq aamma titarnerup killinganiittuusoq Kunuuti Rini Eriksenip nalaanut ilineqarsinnaasoq aamma oqimaassutsikkunik nikingangaatsiaramik taanna atagu takussaaq kisiannilu aamma Rini massakkut sassaqatinneqarluni. Patrick Frederik. Minutsini marlunnik anisinneqarpoq. Niels. Niels Peter Johnsen. Unamminermi siullermeerluni isitsiaannarluni. Suu. Minutsini marlunni aamma ajornakusuuluartassagunarami ilaa minutsit taama amerlatigisut anisimareerluni unammineq ingerlareersoq unammisut allat kissalluareersut ingerlatiinnaavik tamakkiisumik akuliuffiginissaat ilaasa ajornakusoortissinnaasarpaat. Oh. Triplereerluni aamma tigoriarlugu aamma natermut tutseqqittooramiuk. Uani unamminermi arsamik annaasaqarnerit pisariaqanngitsutut taaneqarsinnaasut amerlapput. Aage Sivaldsen alluarpallaarpoq. Taamaalilluni Nuuk arsamik aallartussanngortinneqarluni. Aage uani aamma arsarnera ajorisassaanngippoq, angisoorsuunngikkaluarluni akisussaaffimmi tigummilluartorujussuuvoq. Taamaakkaluartoq kisianni ukua Nuummiut teqeqquani assersuisuat bakkip tungaanut ikiuuteqqangaatsiartoq. Nagdlunguarmiut teqeqquaniittup ammasaqattaartaraluartoq takuneqanngitsoortarpoq. Uani aamma maluginiarsinnaassavarput taanna. Nuummiut ikinnerussuteqartut. Taamatut atorluarneqanngitsoorneri Nagdlunguakkunnut uggornalaassaaq. Nateq. Nateq. Nateq orluffiusoq allarterneqalaarallassaaq. Unnukkami. Nuuk maannakkut periarfissarsiorpoq. Minutsit 15 sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Joo. Bruno Sandgren isertitsivoq. Aatsaannaq ilumoortumik tupattunga teknikeri arlaat oqaaseqarsoralu. Tassa målit nikingassutaasut arfiniliupput. Nikingassutaasut arfiniliupput massakkut minutsit 15 ataatilaarlugit amigaataasut suli qulakkeerneqanngilaq unamminerup ajugaaneqarnissaa Jørgen Killikki Vetterlein. Målit tallimanngortillugit nikingassutaasut. Tassa Nuummiut una arsarneq naallugu qulakkeerinninngikkaluamik kisianni arsarneq paariinnaavippaat, pingasut sisamat tallimanik siuaqqaannaavittarlutik. Marluinnanngortinneqallatsiaraluarput. Taamaakkaluartoq Nuummiut arfinilinnik massakkut siuaqqaleqqillutik. Thorkild Rosgaard Jensen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Nuuk 24-aartillugu Nagdlunguarmiut 18-eraartut. Ajornakusuuleriartorpoq Nagdlunguarmiunut uani unamminermi angummateqqissinnaanissaq. Soo. Soorluuna 3 meterertinneqartussaagunaraluartoq alloqarpallaarnerani paarineqarlunilu. Kisianni taamaakkaluartoq Nagdlunguarmiut Jørgen Vetterlein isertitseqqippoq. Taavalu maannakkut Isak Olsen, Nuuk måliani maannakkut isersimatinneqarpoq. Thorkild Rødskov. Dommeri siggareersoq kusanavittumik annakkaluarpaa. Suu. Tassa Suersaq Bum Villadsen. Bum Nathanielsen. Suu. Nathanielsen. Uani allassimasuuterput kukkoqqalaarami naqqinneqarpugut. Aap. Taassuma. Suupappiaqqat tigunikuusagut taakku, suu, taamatut allaqqagamik. Immaqa illooraa pinermut. Suu. Målimiillaqqissorsuaq taatsiarpoq Bum Villadsen. Tassa. Nagdlunguakkut aamma mianersuuttariaqassavaat naammagittaappallaarnerit. Minutsit arlaqarunnaarput målit nikingassutaasut tallimaapput suli angummassinnaagamik, arsarneq tigoqqilluariarunikku kisianni Nuummiut ajunngivissumik massakkut arsarneq ingerlappaat. Aqqaluk Nuuk maannakkut periarfissarsiorpoq. Illuatungaanut aallareeraluarluni. Suersaq Bum Nathanielsenip asserluarpaa. Paatsooqatigiiallannermi arsaq annaaneqartoq Nuummiut periarfissarseqqipput arfinilinnik siuaqqinnissaminnik. Uku unammisuusut tamarmik uuma unamminerup ingerlanerani pisariaqanngitsumik arsamik annaasaqarnermik taaneqarsinnaasunik pisoqarfiullattaapput. Aamma una unammineq arsarluarfiunerpaat ilaattut Nuummiut eqqaamanavianngilaat uani. Suu. Unamminermi imatut arsarluavissutut oqaatigineqarsinnaanngillat. Taamaattoq siuaqqanertik illersoruusaarpaat. Kasper Thorleifsen periarfissarsiortoq. Titarneq qaangerlugu nikorfasoqarmat Nuuk strafferluni isertitseriassaaq. Nukannguaq Salomonsen strafferluni isertitseriartuussalluni. Sisimiuninngaanniit Nukannguaq Salomonsen. Målivataanngualerpoq. Annaatsivataassanngikkunik. Suu. Arsaq taarsilaarlugu. Annaatsivataarpoq. Nagdlunguaq periarfissarsiorput sukkasuumik arsaq Ingerlatipallallugu. Niels Jørgen Jensen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami aappaat isertillugu. Niels Jørgen aamma sukkasuujunngikkaluarluni misilittagartunini aamma iluaqutigilluartaramiuk qeqqani aqutsillaqqittarpoq, kisianni aamma qasuersaakulanerulaartartuugaluaruni immaqa nukissaqarnerulaartassagaluarpoq. Minutsit 6 kingulliit maanna aallartipput. Taakkunanilu aamma nukissaq apeqqutaangaatsialissalluni. Bruno Sandgreen isertitsivoq, uani unamminermi isertitami tallimaat isertillugu. Tassa Niels Jørgen aamma sungiusaasutut uani Kunuuti Larsilu peqatigalugit ingerlappaat. Kasper Thorleifsenip qanoq pisoqarnera nalunngilluarpaa. Dommeri ussersunngitsorluunniit aniartorluni aallareerpoq. Aajuna sanimut aamma talliminik attutsiarlugu ajakkamiuk taanna minutsini marlunni anisitaassutigivaa. Suu. Anisitaanerit pingajuat. Lars Møller. Uani målit nikingassutaasut sisamaannanngorteqqinnissaannut periarfissaqarpoq. Aammalu isertillugu Lars Møller. Minutsit qulingiluat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Minut målit sisamat. Ajornavinngilaq Nagdlunguarmiunut anguummateqqinnissaq, kisianni pisariaqanngitsumik arsap annaaneersaarnissaa pisariaqarpoq tamanna iluatsissinnaassappat. Nuummiut nukinguteqanngillat, målinik sisamanik siuaqqallutik sekundit ingerlarujoornissaat soqutiginerunnguatsiarpaat aamma maannakkut arsartumik ataatsimik anisitaasimasortaqaramik. Suu. Nagdlunguup målimiittua isertitsillunilu. Suersaq Tom Nathanielsen. Tassa målimiittoq minutsit kingulliit tallimat qulit akisussaaffimmi tigusilluartorujussuuvoq, arsaq tigooragai arlaqalaaleqqapput massakkut. Tassa Musa unammineq naangajallugu isersimarpianngilaq. Arsaq Suersaq Tom Nathanielsen Aarhussimut aammalu isertillugu nikingassutaasut marluinnanngortillugit minutsit arfineq-pingasut ataatilaarlugit. Team timeout Nuummiuni piumasarineqarpoq. Hey! Ude! Hvorfor går vi i midten? Det er de stærke til! Siumut! Arriippallaaqaasi! Hey, drenge, vi spiller den alt for meget ind mod Carlo nu. Det er ind mod Carlo, ind mod Carlo. Prøv at udnytte hans screeninger. Så som Tom siger, så kommer vi også på ydersiden. Lad os lige tænke os om, når vi spiller. Bak kryds venstre. Bak kryds venstre. Bliv nede. Carlo, højre side. Bak kryds venstre. Ajorpa ingerlateqqiinnarlugu, spil videre, hvis den ikke... Eller isiginnaarlugu ila. Hey, det er det sidste. Hey, det er vores. Hey, kom nu! Hey, isertinnagit. Hey! Suu, tassa Tommi ilisarnarsiallappoq uani, arsarnerluttoqaqqajaaleraangat qisuariaataa paasinarpoq, arsarneq qeqqata tungaannaavianut ingerlanerugami. Ukua ydersidemi taasaat tassa silammut periarfissaqartaraluarami aamma taakkua. Uku qiviaraanni qeqqaniittut angingaatsiarput Nagdlunguakkut silammut arsarneq aamma assersuisut siaartinnerullugit arsarsinnaagaluarami. Holdimik ataasiinnarmik nikialersitsinissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarput Nagdlunguarmiut. Kisianni aamma ulapeqigamik. Tassa ilimanarunnaariartorpasikkaluarami Nagdlunguakkut uteqqinnissaa massakkut kisianni assiliaq allarujussuuvoq. Pissanganartorujussuanngoqqapput. Minutsit arfineq-marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Takussavarput måli nikingassutaasoq ataasiinnanngussanersoq. Nuuk sassasippallaarunnaamilluni maannakkut assersuivoq Patrick Larsen. Iluatsitsinngeqqalaarpoq. Assut taanna qaangeeriartarneq pikkoriffigivaa Patrick Larsenip sanimut nikeriasaartarami assieriartussaq kingusinaartillugu. Imaluunniit perianngitsoortillugu. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataalersut Nuup eqqissiallaatigisinnaasaminnik uani saassussinermi isertitsisinnaassanerpa aamma tunioraannerat sukkarujussuanngilaq. Suu. Kisianni Bruno Sandgren isertitsivoq. Aamma isertitai. Tassa Nagdlunguakkut kukkussutigerujussuariaannaavaat nikingassutaasut amerlasuujunngillat. Kisiannili ulapinnissamut ulapippallaarami. Piffissaqarluartorujussuupput minutsit tallimat sivisupput asserneq arsarnerup iluani. Ukua tunniussinerit marluk pingasunnguanilluunniit ilalaarsinnaasartugut taakku iluaqutaarujussuarsinnaasaraluarput. Naluara uani Tormi eqqaasaa allannguuteqassanersoq ilummuunerusoq arsarnerat. Suu. Thorkild Røsgaard Jensen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Rini aallartinnermiilli tassa arsarluartorujorujussuuvoq aamma. Suu. Nagdlunguup angummassutigisimasinnaasaratui periarfissat annertuut arlallit Rini Abelsen Petersenip asserluaqattaarpai. Kisianni suli qulakkeerneqanngilaq ajugaanissaq, målinik nikingassutaat susisimagaluarput minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataasut. Alloqarpallaarmat Nuummiut Rini Eriksen isertillugulu nikingassutaasut tallimaalersillugit soorlu massakkut uteqqinniarnissaa ajornakusoortorujussuanngortoq Nagdlunguakkut. Team timeout Nagdlunguarmiunut. Team timeout Nuummiut iluaqutigivissorpaat. Suu. Ai. Minutsit pingasut. Akuleriit ingerlaqqittariaqarpugut, forsvarit siulliuteqqaassaaq, isertartut sulisinnaassapput. Ullaaqisorujuugatta. Arsarnaasumik alivallaartoorami eqqissillutalu kisianni sukkasuumik massakkut eqqarsarluta. Taanna sukkasuumik una pisariaqattaaraluarput, angribi angoriarniarutsigit angribi sivikittariaqarami. Forsvarit ilumoortumik taava. Lars, massakkuminngaanniit Malmø maanniit iseriaannaavi, Patrikki iseriartaqattaaginnaavi massakkut. Allu sakkusaqanngilagut. Naggataakasiat utertarlutalu. Ila. Aa, suli ingerlaqqinnassaq, suli sanimut, sanimut, qumut, kom nu. Suu, tassa peqqutissaqarsinnaavoq aamma Niels Jørgen eqqaasaa massakkut una minutsit sisamat affarlu amigaataasut nikingassutaasut tallimat. Minutsit ataatsimut marluk ataaseq isertariaqarput aammalu illuatungaani assersuilluarlutik. Kisianni aamma ulapippallaarneq kingunerlussinnaasarami. Isak. Målmandimut tunniukkaluarpaa. Suu. Isak Olsenimut. Isak Olsen isersimanermini imatut annaasaqattaarujussuanngilaq. Una inuusuttunnguaq René Abelsen Petersen. Suu. Taarsiiartorluarpasippoq kisianni takussavarput unamminerit aalajangiisuussut aamma unammersuarnerup naammassiartornerani Isak Olsen målimiittutut isersimatinneqarnerulissanersoq. Suu. Kisianni tassa oqarsinnaavugut massakkut Nuummiut unammineq pingaaruteqarluinnaqqissaartoq maannakkumut oqaatigisariaqarmat ajugaagaat minutsit pingasuugaluarput kisianni nikingassutaasut arfiniliupput massakkut. Tassa anguleraluarlugit taakkua arsamik tunniussinerliornerit ulapinnerit taakkua akisupput Nagdlunguarmiunut. Suu. Aamma team timeout uani unamminermi takoqqipparput qanoq unamminerup nalorninarsileraluarnerani qanoq allanngueqataasinnaatiginersoq. Suu. Nuummiut isertitsinngitsooreersut Nagdlunguarmiut sukkasuumik saassussipput aammalu Patrick Larsenip aamma iluatsinngilaarpaa. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq allaasinnaagunanngilaq. Suu. Taanna aamma eqqoriarneqarsinnaassaaq isiginnaartunut. Minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataapput Torkild Rosgaard Jensen. Aportaavoq. Taanna sioqqullugu allorarput. Patrick Larsen allorarpallaarami. Torkili naammagittaalliunngilaq aamma una piaarinaatsoornerummat. Suu, tassa målmandip arsaq tigupallakkusunnermut niaqua nissuminik attoramiuk Torkilimut annernarunaraluarpoq kisianni Torkilip taanna annerusumik qisuariaatiginngilaa. Suu. Minutsit marluk ataappai massakkut, minutsit ataaseq sekuntillu 40 amigaataasut Nuummiut 29-eraaqqallutik siuaqqapput, Nagdlunguarmiut 23-eraaqqasut. Torkild Rosgaard Jensen isertitseqqippoq uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Nagdlunguarmiuni isertitsivoq Taatsiaq Lundblad uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nagdlunguaq taamaasilluni 24-eraarpoq, Nuuk 30-eraartoq, taamaasilluni pointit pingaaruteqaqisut marluk Nuummiut qulakkeertussanngorpaat. Suu. Unamminerit tulliuttunut aamma pingaaruteqaqaat taakku pointit marluk. Suu. Torkild Rosgaard Jensen tallimassaa isertitsivoq. Sekundit 25 taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Carlo Lyberth isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Carlo assersuinermi aamma uani unamminermi ilimini iluaqutaangaatsiarpoq. Suu. Bruno Sandgrenilu sanileriillutik. Timikkut nukittussusertik uani assersuinermi assut iluaqutigivaat. Aqagu unammisaqattaarnissat imaapput nalunaaqutaq tallimanut unammissapput Akuleriit aamma Aqissiaq. Taavalu aqagu nalunaaqutaq arfineq-marluk qeqqa GSS aamma Nagdlunguaq unammiumaarput, arfineq-pingasunut Nuuk aamma Norsaq HC unammissallutik. Tassa sekundit arfiniliinnanngortut. Ateq aallartinneqalaagallassaaq. Lars Møller. Jørgen Vetterlein. Tassalu unammineq naammassivoq, kisianni taanna naammassitinnagu frikast kingulleq naammassineqartussaavoq. Unammineq unerluunniit nikingatigigaluarpat pinngitsoorani taanna frikast kingulleq naammassineqartussaavoq. Lars Møller. Iluatsinngikkaluarpaa. Imminnut qujaffigereeriarpata uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaaneq nalunaarutigineqassaaq. Sisamanngorpat unamminissaq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut pisussaamik aamma pissanganarsinnaalluarpoq Nuuk aamma Aqissiaq tassani unammissagamik. Suu. Kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut taanna aamma aalajangiisooqataasinnaalluarpoq. Taavalu aamma arfininngorpat Nuuk aamma GSS unammissallutik. Suli kikkut finalimut anngukkumaarnissaannik qulakkeerinnittoqarnikuunngilaq. Rene Abelsen Petersen uani aamma peqqutissaqarluarpoq arsarluaqigami. Taamaasilluta ullumikkut Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput naammassivarput. Aqagu nalunaaqutaq tallimanut tanneq aqqaninngoriarpat toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissavarput ullumikkut. Qujavugut. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.